chi azis a bider como est unu misteriu, unu misteriu e unu meraculu in su matessi tempus, ca est su misteriu de sa peraula 'e poesia chi naschet dae nudda e paret chi torret a su nudda, ma a su nudda non torrat, e su meraculu de sa criassione poetica, de sa limba chi nd'ischit pius de nois e nois no la podimus cumandare ca cumandat issa, però a bortas cumandamus nois puru e su misteriu 'e sa poesia est custu chi mancu sos cantadores chi la crian in pagos segundos ischin si at a bessire bella o fea, si at a piagher a sa zente o no l'at a piagher. Semper gai dae sa pitzinnia a sos ultimos annos. Semus chin Nicola Farina, chimbantases annos, orgolesu, artiat a palcu sa prima borta in su novantaghimbe pro cantare sas duinas in Orgosolo etotu paris chin Bruno Agus e Saverio Sodde e s'annu infatu sa prima gara semper chin Agus, Sodde e Andrea Ventruni. Nicò, comente as cumintzadu a cantare, comente ti ses abizadu ca podias esser su poeta? Beh, narrer su poeta est un'allega manna, comunque dae minoreddu mi dd'intendio custa custa ispetzia de sa remiedda, là, mi beniat una cosa Naturale. Naturale, naramus, cando cantabamus a titos in bidda, tue ja l'as connotu là e E mi benit naturale, e tando aio sempre custa ambitzione, sempre sa paura, andende unu pede a dae innantis e duos a segus, sempre pro sa paura, no est chi sia gasi de animosu meda a afrontare su parcu, però paret chi cosa m'ispinghiat e apo naradu, so zovanu, provo, pro non mi pro non mi nde pentire un'atera die. Ma b'at apiu calchi connotadu unu poeta una gara chi t'at fatu ammachiare unu pagu 'e prus pro sa poesia? Unu pagu sempre ascurtabamus sos mastros, sa passione fiat sempre, e però unu pagu l'amus de familiaridade puru, a babbu puru, insomma, e bidu a su pitzinnu non che las imbolat sas cosas, sas curtas, sempre a orilla a parare E insomma est biu sempri custu. E in bidda poi calchi poeta biu sempri si cantabat mancari a mesaustu. Dae minori, tue ja ses orgolesu, a sos notos, a a Tziu Barranca, a Tziu Isporta e insomma si cantuzzabat là, cando capitabat a Sant'Antoni, insomma, calchi tusurjeddu, mesu bufaeddu, comente capitabat, bia, comente a moda 'e Sos temas sun cambiados in su tempus, no? E cambian in su tempus, ma caminan sighende su cambiamentu 'e sa sotziedade sos temas, Nicò? E beh, sos temas, tzertu, sos temas sos temas bellos sun sos temas istoricos, però no est ca sun istoricos chi depen abarrare antigos no, in sos temas classicos illa sa sa modernidade de oje, sa s'attualidade de oje, no est chi ispatziat a totube Cumpresu, no est si si prima po nai unu esempiu diau sa manu o s'iscienzia, s'iscienzia, innantis antaban pro s'iscienzia finas a ue fut arribbà, oe in s'iscienzia antamus finas a ue est arribbà como e quindi lumenamus s'attualidade, lumenamus totu, no est si Sa gara unu tempus fut ocasione de de imparu, ma oje sa gara azudat a cumprendere su tempus su tempus de oje? E va bè, innantis sa zente 'ut, ddu naran analfabeta, però non fut Prus pagas ocasiones de oje pro s'informare, via. Eh oje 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 segundu sa castroneria chi si narat, iscusami sa frasi, unu unu pitzinnu unu pagu ischidu andat a su telefoninu e narat, oh ma ite narende Farina, un'esempiu là, innantis fut totu si narabat su poeta 'ut totu 'ut totu sacru e 'ut totu, però no est ca naraban machine, no naraban sas cosas giustas e, però sa zente non fut aculturà o non fut istruia comente podet esser como là. Ascurta Nico, e sa muta it'est? E sa muta est sempre unu misteru eh, sa muta sa muta a bortas paret de l'intendes a a ses unu leone e andas a cantare e insomma e non ses unu leone Sa muta est cudda 'untanedda chi acherrat a guttieddu, a iscutas e cudda sa matessi 'untanedda chi a iscutas est prus bundantedda, cumpresu? Ma comente aumentat e minimat s'umore tuo a contat, una borta tziu Marieddu Masala, semus in Silanu, narabat e chi li 'ut mortu unu frade, mi paret, e depiat 'aer gara. E at naradu, e ite apo a fàghere? E imbetzes aiat una muta bundante su sero, e duncas, ma s'umore a intrat comente si. E intrat s'umore, intrat s'umore, però est sempre collegadu a unu misteriu chi non cumprendes, non resessis a la a la a la quantificare, narat s'italiana, comente podet esser, comente no. Una gara 'e poesia, at nadu una 'orta Pepe Sozu, est che unu pitzinnu chi devet nàschere. Non s'ischit s'at a èssere masciu o fèmina, sanu o malàidu, bellu o feu, benefadadu o malasortadu, de bonu naturale o redossu. Ascurta, sos poetas sun semper de mancu, comente mai, comente mai non b'at pesande levas novas? Ma at esser sa classica risposta chi torran totus, bah, unu sa limba, duos sun mancande sas ocasiones, sas ocasiones de usos, de costumenes, de usantzias chi abamus totu in sas biddas e tusorjos e sa zente tando cantabat, oe bido ca sunt andende totu a tusinos, oe non b'at prus tzertas custas cosas non si 'aen prus, e sa limba, pro torrare a sa limba Bi podet aer zente chi podet aer finas su donu, però però talmente ch'est in foras da cussu ambiente chi non si nde podet mancu abizare si l'at su donu, cumpresu as? Su donu ja si 'aet intender, si l'at, no at occasione de però no at occasione de l'isperimentare, no at occasione, e poi e poi si non si no est in s'ambiente est casu raru chi ti finas sa passione, cumpresu as? Oe tue zente in sas biddas cantende a poesia non nd'intendes in niunu logu, ne in su tzilleri, ne in sos tusorzos, ca mancu tusorzos si faghet prus, e quindi est manchende cussu, est manchende cudda iscola impropria chi bi fit in sas biddas, e bi fit in totu sas biddas, sas biddas de s'Ozastra, in cale chi siat bidda b'aiat zente chi cantaiat in poesia, zente chi cantaiat discretamente, cioè fit sa cultura de sa poesia, oe Non b'est prus, nois cantamus, aberimus sa 'ucca cando pigamus a su palcu e non tenimus ocasione 'e cantare fora de su palcu. E ascurta, sas istitutziones ite 'aen pro mantenner viva sa poesia e ite poden fàghere? Si sa passione diat essere a fagher prus garas, a in mesu de de 'entu est capatzu ddos de e si an s'occasione si poden finas appassionare. E segundu tie est propriu custu, sighende custu custu discursu chi ses 'aende, est in arriscu sa gara, bidu chi s'allegat prus pagu sempre sa limba sarda? Sa limba, sa limba s'allegat prus pagu, eo non nd'isco custa zente ite giughet in conca, eo no isco ite giughet in conca, ma nois semus orgolesos, a fizos nostros nos benit naturale allegare in sardu, in muzere mea, in domo nostra amus allegadu sempre in sardu Ma a mimi mi fatit fastidiu cando bies unu de una bidda acurzu e e sos sos babbos e mamas allegant in sardu, sos fizos los an imparados in italianu, sos fizos de cussas allegant totu in italianu, immaginadi sos fizos galu de cussas, e sa limba ch'est zai perdia, ch'est perdia, lo capisco ma non lo parlo Custa est sa mama, sa mama, sa 'iziedda mancu lu cumprendet, non de lu allegare, immaginade sa 'iza 'e cussa, s'atera generatzione, ch'est morta 'e su totu. Est s'unica chi nois semus sempre tentende de proponnere e s'unica cosa chi podet cambiare custu est a leare sa gara de poesia a sas iscolas, a ispiegare a sos pitzinnos ite est sa gara poetica e comente s'improvisat cun dimostratziones e argumentatziones chi nde a nde faeddare, cioè a leare si non benin issos a cantu semus nois, andamus nois a cantu sun issos, cumpresu? Però non dipendet de nois, nois no est ca ddu podimus fagher, nois nos deven ponnere in sa in su livellu giustu de lu podere fagher, in conditziones de podere andare, ma non semus nois chi podimus andare a aberrer sa porta sa janna 'e s'iscola, nos deven aberrer sa janna attere, pro ca nois semus disponibiles a andare, comente l'an fatu in sas biddas bascas, ma cheret narrer ca inie sa politica b'at zente pius sensibile a sas cosas a sa a s'identidade insoro prus de cantu sun in Sardigna. Tue puru a cantare l'as a usu e a sa zente ja li das disvagu. In su bisonzu pagu ses confusu non ses corchende in d'unu meriagu. Deo prima cantaia de pius e como so cantende pius pagu. E sunu cosas chi mi dispiaghene ca medas biddas garas non nde faghene. Si tand'in cue che betas sa lua a m'ascultare o Bruno t'impigna. Ja l'isco chi idea non nd'as maligna ma tantos annos già che ses in prua. E pro sas garas sa culpa no est tua ca cussa est sa culpa 'e sa Sardigna. Ca su poeta pius no piaghet est pro cussu chi gara non nde faghet. Ma no an a esser tragedias ne dannos. E non ti palzat pro custu in agonia. Mi sigo a consumare custos pannos ca so cantende dae giovania. Unu a como barantabattor annos ma palzo semper a sa prima 'ia. Ancora sanu e forte sempre giro pro ateros barant'annos e mi ritiro. E politicos chi s'interessant a sa gara chie b'est? Chi no est calicunu nos invitat a carchi 'idda, a bortas a bidda sua, ma una una politica in generale chi s'interessat a una cosa chi est un'arte comente sa poesia improvisada, cun totu su cust'arte chi nos at dadu totu custa custa zente chi amus connotu, Piras, Tucconi e totu custos personaggios, nisciun'arte in Sardigna at dadu sos personaggios chi at dadu sa poesia improvisada. Sa poesia improvisada prima fut presente in totu sas biddas de Sardigna, dae Teulada finas a Santa Teresa 'e Gaddura, in totu. Nois tenimus su cantu su cantu a tenore chi est unu cantu, ischimus su valore chi tenet e totu, però est in unu tretu, in unu certu tretu Sa poesia est istada sempre in totue, cioè a bortas si narat canto dei pastori po su tenore, ma però canto dei pastori insomma in sos sos coiles an sempre cantadu sempre cantadu poesia, in bidda mia in cussas zonas an sempre an cantadu, ma non solu canto non solu in sos coiles, cantaian, fit una cosa zente chi no at mai fatu su pastore e cantaiat e totu. Deo nd'apo connotu calicunu in bidda, zente chi cantaiat bene ma no aiat mai fatu su pastore, no est cantu dei pastori, est su cantu fut su cantu de totus. De totus, ma est sa beridade. E poi si non b'at poesia non si podet mancu cantare a tenore. E poi non si podet cantare mancu a tenore. Su tenore ponet allegria a sa gara, 'antu 'ontat su tenore 'ando tue ses 'antande s'otada pro su traju chi ti podet dare. Ma perché b'at una cosa mea, su tenore 'ontat meda, 'ontat meda est unu bellu contorno, si naramus comente ite si narat, però cando ses in vena, eo non so eo m'abbizo e bio finas collegas, cando semus in vena i est cudda 'untanedda abbundante, e quasi quasi mancu su tenore l'isettamus, cumpresu, ca aimus cudda cuddas tres o battor sillabas de su primu versu, e su tenore est galu galu ite si narende, cumpresu as 'Ontat su tenore e tantu tantu 'e bonetto, tantu di cappello, comente bos a narrer, però 'ontat, cando est bellu su tenore, est unu bellu contorno, naro, e e azunghet bellesa a sa bellesa, zertu si est unu unu tenore istonadu, unu tenore ch'acchirrat ch'acchirrat sos lillos a terra, chi naramus nois. Ma cussu insomma, a buscare tenore istonadu mi paret, insomma, cada tenore insomma est acordadu pro acumpanzare sa gara. E como bidu as In custos Campidanos si tenore non nd'aian, non moian sos poetas, moian no a sa ventura ja moian, però su tenore fut a sa ventura, buscaban duos o tres pezzos inibe e li naraban ajo nos acumpanzais, e tando aian cudda cantilena ite si narat, sa gara ja la faghian bella su matessi, però. Però mancabat, sos tenores, finas a su poeta li mancabat, insomma, via. Cada poeta mutit su tenore a manera sua, a chie dopo unu versu, a chie dopo duos, a tibe comente t'agradat a lu mutire su tenore? E dipendet, a bortas su primu versu, a bortas a partu primu e segundu, cumpresu. De solitu podo narrer, podet esser chimbanta e chimbanta in su in su primu versu e su segundu, podet esser chimbanta e chimbanta, dipendet dae sa muta o dipendet finas dae su collega, a bortas su collega ti traina, cumpresu as, si su collega est a puntu bassu ti ti che trainat a puntu bassu, si est a puntu artu ti che tirat a puntu artu a tibi puru, atentamus semper de bidu as de ponner fatu là, de andare in fatu. De solitu lu muto a su primu versu e a su segundu, poi dopo a duos a duos là, a duos a duos. Ma cando unu poeta lu mutit dopo unu versu, bolet narrer chi est pedinde azudu, chi est in dificultade o nono? O no est naradu? No, no b'at, est cada unu sa carateristica sua at, cumpresu as E sa carateristica sua dipendet de su comente at su traju cada unu là. In s'istòria 'e sas garas in piata podimus agatare 'oghes chi s'assimizan, ma una 'oghe no est mai uguale a un'àtera, ca sa manera 'e l'istèrrere est diferente dae s'unu a s'àteru cantadore. Custa diferèntzia si giamat su tràgiu, chi est unu sizillu 'e identidade pro su poete 'e palcu e signalat finamentra su cunsonu chi su poete at cun su tenore, ca chie cantat si devet adattare a chie l'acumpanzat cun sos colpos de 'oghe netzessàrios a li dare cuddos segundos in pius pro pensare e finas pro lu fàghere pasare azigu. S'imposta de su tenore a àmbiat da una a s'àtera e comente àmbiat? Cunsidera custu, carchi 'orta b'est est costadu custu de agatare poeta chi mancari aiat pessamentu in conca, S'imperzu che l'at fatu, sa gara l'at fata e mancari carchi argumentu l'at peri 'ocau, non b'aiat agguantu, no at mantesu a longu cantande. Però sa chistione 'it un'atera, sa chistione 'it chi in cue cantonzu non bi nd'aiat, ca po more de cherrere cantare at picau puntos artos. Comente intrat su tenore? Su tenore diat dèpere intrare semper in una manera pàsida in su in su acumpanzamentu de su de sa poesia. Imbetzes si custu non sutzedit, cheret nàrrere chi b'at carchi cosa chi no andat bene. Intantu non totu Sos versos de ùndighi sìllabas sono uguales, chi custu est a fundamentu 'e totu. Tziu Gavine Piredda de Romana apozat meda a pitu de sa 'e deghe e de ùndighi sìllabas. Ma como isculta sa rejone mia, in cue unu bellu corfu 'e tenore andat bene. Unu Bennardu Zizi imbetzes che l'at zirada in sa 'e otto, in sa 'e otto sillabas li daiat una trozicada istramanchiosa, po narrer, però est carateristicu 'e sa de sos cantadores baroniesos, chi insistin meda in cue, e tando in cue su tenore l'andat benone, sas boghes baroniesas po solitu an unu puntu mèdiu totu cantas, imbetzes b'at àteras biddas de de sa de sa poesia in ue si puru b'est s'endecasillabu pretzisu, ca unu cantadore comente a tziu Barore Sassu non faddiat mai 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 s'endecasillabu, però Su tenore no l'intrat bene, fortzis no non cuncordan bene chin su tenore, ma b'at de narrer puru chi po solitu a partire zai dae sos annos chimbanta essin a campu unas unos cantos biddas in ue si cantat propriu po acumpanzare sa poesia prus chi non po 'achere tenore. Ula Tirso est una 'e custas biddas. Una 'idda comente a Silanos in sos annos sessanta cantàat meda a poesia e a tenore puru, ma su tenore a bellu a bellu ch'est coladu in s'ismentigu. Tando est essiu a campu torra chin d'unu tenore comente a su 'e sa Madalena, a su 'e Santa Sarbana e gasi, però po unu una bella trata 'e tempus non b'aiat cantadores bonos a tenore in in Silanos. Imbetzes b'at ateras biddas comente Bides, in Orgosolo, in Orgosolo b'at essiu cantadores bonos po acumpanzare poesia, ma in sos annos chimbanta e sessanta. Innantis de su chimbantachimbe cantadores bonos po 'agher tenore propriu de Orgosolo non fin jutos a lumene, propriu no. In Baronia inie 'ini jutos a lumene, però po esempiu no agradàn a totu, ca s'acumpanzamentu baroniesu a cussu puntu che 'it colau a unu eje e custu eje no intrat in coro 'e sa zente, imbetzes biddas comente biddas de dae intro tipu Orune, Lodè e gasi, beh in cue 'it unu bellu bimba e sa cosa andat a zeniu. Cando de fronte a meda zente grata amus fatu sa gara improvisada.